Jero, jero. Uli Jawa gawa, nyén kola panak. Yan mabiang sayu maka. Kemudian jeroné misi kepes-kepes kéné cara nyapuang tain cicing. Déwa Ratu. Lagi, lagi, boy. Adané jegég. Sapa sira niki rauh? Ini carané pang bisa gitu. Tengil jek. Enak aja. Ya. Awak sini. Cewek dagang saté babi. Jero bendésa bagas-bagas Omikron ya? Tahu aja. Ya, orang sih mana? Dagang saté babi. Saya beda tepuk dia lagi lihat saté nih. Yuk, pas jero bendésa nekat itu. Jatuh-jatuh ketawa. Sing éngés. Eh, kamu pilek ya? Éngésmu keluar. Kuliah bocil itu dengan anak. Aduh, apa hubungannya? Ngawa gua itu. Ngawa gitu. Jero bendésa awak. Nah, bocil awaknya ngajak si Gordone. Ah, niki cewek cantik tuh. Mau tawang nali tuh ayu nyéndék awak gitu cantik nih. Sukerni. Eh. Rejo, rejo. Ah, ini rejo, rejo. Jero, jero. Uli Jawa gawa, nyén kola panak. Yan mabiang sayu maka. Biang sayu lah panak dagang saté babi di Kerambil ini, ada jalan di Sringsing tuh. Kada tawang, kayak ini, kayak biasa nggak itu nih. Ada yang nyén, beli babi ayam di Jabuan sana. Eh, nyén, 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 guys. Ya. Ya, ya, go. Hei. Ya, go. Ingat kok, aku Aga makla sih puak dia ngamoko-moko aga jani. Eh, saya nawang udah. Oh, ada Omikron ke rumah kan aku. Oh, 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 oh. Aduh, engkén kena aga ngejit banging gini nih. Eh, yang dijo di ado nih. Sing nawang sesana, sing nawang etika. Mengkikin. Yén ngiring sini. Sukerni. Ada Sukerni ngiring Sukerni. Niki rumpik. Mike apa kok hidup niki biar lebih hidup coba jadi. Oh, iya. Wah, saya tawang iki pemula kena gitu. Jero bendésa menang kan? Bangéang tiang lah bagian ini. Ampun ini jero bendésa komentar. Kamu jero bendésa sing nawang nak jegég. Kamu udah tua, jangan ikut, nanti asma mati di penginapan. Jangan ini apa ini ditendang ini, jangan nih, apa iki? Oh, coba diukur, ada sing mone gedene, oh. Weh! Maksudnya, maksudnya iki, Bel? Mone coba gedene ada mone. Wih, wih, kental saja nih, Ci. Ini kental apa sih? Apa ya orang gede? Apa kayak orang anak sing nawang tawang ke sing? Jero? Jero? Jero, dados nih bangke mikir dia. Jero? Mike sing bangke, bana mide paling kali hidup. Kengkeng. Hah? Kengkeng. Hah? Kengkeng orang sih. Jero? Hah? Dong makelo ngajeng coklat misi seres neket seres. Ada. Cen orang ki, cen orang ki seres. Seres. Ne madan koratan buyung. Apa koratan buyung? Tai lalat. Kayang tai lalat bahasa halus tuh. Awan apa sekarang, Nak? Udah, kita sang Listuayu. Sira kita sang Listuayu. Jangan takut tiang jelema niki. Mriki, mriki, selang, jeboskan. Kemudian jeroné misi kepes-kepes kéné cara nyapuang tenci, cing. Ané kéné-kéné apa sing nawang? Ih, sing nawang, kepes orang ki. Apa? Ikut layangan jangan. Hai cewek. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ya, ini pentolnya dua. Nggak apa-apa, ini udah isi sosis satu, bejak saja. Kamu mau? Ayo, naik. Aduh, nak alit-alit liu beliau. Nang udiang alit-alit dong Déwa Ratu. Mih bon sipah nih yang demen aja tuh. Cero ngangon Sherona saja. Apa Sherona? Apa? Remason. Remason. Rexona. Rexona. Remason. Hari ini nengil kan ya? Nengil. Nek kena halus nek kena. Hah? Jero, jero, jero. Gening seken, nah. Kéné apa sing taén tadi? Jero istri sira parabé. Patut sampun Ratu, patut man, Kang Déwa Ratu. Iya. Makesiab. Cekadinnya potongan iluhé cerejit enmek. Kéngkén ke enmek. Cek luung tek. Ah, jadi enmek ya, di sini kalau gitu, ya. Tadi mentul ngomongan jet, jet enmek. Nak kéngkén sujatiné beli nénék makelo sing ketemu aja. Nah, kéné jit singkatan, makanya kéné. Ah. Jero. Jero. Beneh, suba mémén tiang didiang sing ngidang naning canang. Kéngkén dong. Dong jero nyuun bunga, eh. Beneh buung tiang ngodalin di sanggah. Adi kéto? Mentelah masaluk wastra di sanggah. Pada pantes, pamémén cang lungsur busan jumah. Adi kéto? Betara suba nyinep. Bener masalahnya apa? Pas suwun kan langsung lungsur. Apa gelem nih? Jamet kudasi, jamet kudasi, Bang Jamet, tak pakai dasi. Joh mandi. Oh, Pak Johan, silakan. Eh, jero bendésa kena Omikron. Pragat becik gaé. Eh? Kok pragat becik gaé? Aduh, sing orang dini ternyata liu nak jegég. Nih, niki, nih, baru dia nemen nih. Niki wastane Sukirni, niki wastane Sukerto. Eh, betul ke, betul ke? Eh, tuh. Hah? Dia bungut dia pandak tuh. Ini nawang. Né bo Dayu Ngurah. Yé, Dayu Ngurah. Dayu Ngurah. Wow. You is beautiful. I'm from Wiwu. Hei. Bon sipah nih. Remason, Gen. Mi. Mi. Oh, Ida Dayu Ngurah niki? Yé. Niki dah. Kadén. Lén tuni sing ngoto dong sing takut. Yé, niki Dayu Ngurah, niki Dayu Ngarih. Ini penyeruan. Oh, dagang. Oh. Puluhan. Iya. Ada, lucu, jadi bocok. Si setiap minggu gampang gitu. Iya, si tukut. Geng kesapuan kena yaya sing isiran. Lugra, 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 aksi sembah tamu bakti. Nembe aja pemagang itu jami gani kekayaan. Nembe titiang prasida purun tangkil sakadi mangkin. Dadi paman manangkil. Anakku. Jero, jero bendésa. Dados nembé jero bendésa tangkil niki ring griya, menawi wénten sané jagi saratang ngriki ring griya. Iya, tiwa bener kaya, kaya sanjan tu kecengingan iki. Jemil yayu niki sirah pané sumengil kayu-kayu. Bapa dadi wisanyan kucil, akelurah kusiman, maka nata narasine perweta di kusiman. Tiang ngrauh tangké jagi tetemi yuakti, lamun titiang munut baos Ida Sang Weweran rika ring jagat Kesiman, nadak sora titiang tangkil ring ajeng Palungguh Ratu sapunika. Nadak sang yata gati di kandang werta, nadak sang ortine. Titiang nak melet natasang sakadi ortine. Atur para panyake ka Kesiman. Ayo kayang weretik di kang werta. Lapus yaya niku sira biang sinungkung, rikalaning angrerakan sedaraka, rikalaning upacara padiksan. Kawentenane raris sakenang tuwekang titiang mriki ring Palungguh Hyang Sinuwun, ngeninin parinikan Ida Hyang Betara Lanang ngemasin palatra, ritatkala ngamargiang upacara padiksane punika. Weletik di kang werta juga. Sangkaning sira Hyang Sinuhun, apa yukti mabener kaya mangkana. Cara satuane to wenten sane ngawinang wantah Palungguh Ratu yakti kadi asapunika napa nenten? Yayan yukti mabener kaya mangkana. Bek-bekan dudu, dudu pinaka tosing brahmana. Takadi aku napa? Kemudian koné rabi ané melah-melah. Yén saja kéto sing inggih nista kabaos. Pocol dadi kasengguhné sang brahmana. Kemudian ané badan itu. Ayo cara dijawab kurang nah. Amah kata modél. Apa sujatiné to tujuané to? Tiang misi nadah kurenan. Mirip lasan, mirip ulah-ulah nih. Nah. Yén makena makan enak ke CS, kebingung lakun. Yang kurenan makan. Paman, Pak. Rawuh, Paman. Kaking pat ya ibawan. Wé beli. Kén kelas pada wé. Kéné ada malu. Wé, salah ada man, busak menjang, menjang kelas man. Aji saluk pinjam kelas. Nah, kéngkén sujatiné, nah, kéngkén sujatiné né. Nih, kéné ada malu, adén-adén. Kéngkén, kéngkén. Jo nampi-nampi munyi di sisi. Ah. Jo coba cara belut bawang beli nah, kéngkén belut bawang. Kéngkén to. Belut bawang kupas malu, kulitné bersih, nu misi kulit, kupas kulitné, nu masih misi kulit, kanti bakal beli intin bawang nu warna putih tu, itu warna. Lo, yén terus kulitné kupas lo bawangé, benan goréng bawang lah, ya udah deh, deh, deh. Kéné beli sing taén masak, sing taén masak, sing taén ke paung. Oh, gitu. Oh, patut masa nak jani umpama yang cicang cara nak nasi ya. Man, man, man. Dah ada siapa luluh aja. Pada situ. Kéngkén. Harus uluh, gigi sing misi kan uluh tuh. Sing kéto. Nah, kadang-kadang beli jemak malu piringnya. Jemak piringnya. Jemak piring, jadi jemak nasi nih. Nasi. Emang nasi? Oh, suka lantas kéto. Kan jadi apa beli kami beli. Kami beli. Terus yang malu lo, ada pinyuk-pinyuk kan. Oh, pak-pak malu. Oh, bener. Cara pernikahan ini. Oh, pang sing. Pang sekan tawang anu badan. Idan apa adané bawang. Lan pilah-pilah malu sing kena. Nak nyatuang sing melutin bawang, nak nyekenang orta né saja kéto apa sing masaut monto kéné. Ya. Ya. Cara satuan yo iwang jero. Nih. Yén mula sing saja mabukti, cara buka satué, cara buka ortané, duk kapan kanti ortané neked ka purian. Nah. Pilih-pilih ka puri Kesiman. Saja nika. Yén cara bon bangkéné, yén sing mula seken ada bangké, dija kanti mepuk. Saja. Yén ada asep pasti kok ada api. Sing saja ketemu. Punapi niki Ratu? Aduh, sing yo wasa niki wénten kados kadi puniki. Mangda pati lebar iraga nénten kawruh. istri sané anggén keriringan gitu. Macam. Ada malingé ngaku to. Né, Bu, perlu waspadain to. Layah tanpa tulang. Kita nyidang ipekang. Ayo. Iya, mau peluntutan. Eh, melahang usul sebelah. Engkén, ngaku sih. Daning Jero Agung, Dayu Ngurah, pucuk ingat. Eh, Dayu Ngurah. Cara satuan ya isengap mangko. Yén mula suba madasar ulian pelih, ya pilih-pilih marasa lantas malaksana pelih, uling dikijap meninggal suba tawang. Yén mula ngané madan ngelah kapelih, uling makijap meninggal, apa kena ban narka? Uling semu apa kena ban? Karaos lantas tusing marasa, tusing tawang, pilih-pilih, tusing anu malaksana. Pura-pura sing tau. Mirip dini di Bima, ada jak dua kali pajahé. Dua kali 500 suba ngotang pupuk itu. Men bonus pin 500 to. Dua kali 500 pengorang. Dija ada orang sing kalado, dija ada orang sing sajur. Kénkén orang sing seken bos liu nak ngotang. Iya, nado mirip panjak duang tali. Satu sané ngoto nung jero bendésa nyidang matetimbang. Ayo, Ngurah. Ayo, Ngurah. Jedot, datar, makuéh, munyar, ya, ayo, teki sirang. Cek silunan munyi jani. Mapan, ado, ya, to, gati di kandang lima, ado, ada di sana, nak kuawu, ban kusimak, pilih-pilih, kiban désa Tlungtung, pinaka pancar. Inggih. Wewidangan mimba mula wewidangan kusimak. Bang sing sayan-sayan cemer gumi sandur gumi mimba. Yén dados tunas titiang, mbok kadung ambil gortone. Yén dados tunas matilar dumun saking wewidangan. Nah, kéné isolasi cara jani jeg go out. Oké. Pangdan sangkaning Palungguh Ratu. Makejang jagat mimbaé pilih-pilih panjak mimba, marasa jejeh, marasa takut, ulian jelema aukud. Patut. Angsé uyak sera jikete. Ampura kasar titiang matur ring ajeng Palungguh. Duaning kadi sapunika wénten jagat. Situasi ngadanang sakadi puniki, makanya matilar. Makejang Palungguh Ratu matilar dumun saking jagat. Sampun nriki, sampun nriki. Pangda jejeh panjak. Boya ja titiang kirang sané kebos rasa bakti titiang. Niki Ratu ané tan wénten-wénten. Pang sing némbérang titiang linggih Ratu Sang Maraga Brahmana. Pang ten kabaos titiang nilar semaya, nilar bakti, munggel pangubakti. Jeg magedi ja malu.